Hrơi anai lĕ jing kơ mơi hmâo tơbiă nao pơ rơngiao nao pơ anih Sintro Pia. Anŭn ƀơi anih anai lĕ ñu hmâo lu mơnuih trung tâm, nao tơi. Tơma mơ̆ng nghi ngờ ră ƀơi. Sơpăn tơ̆ng. Kơ̆t ñă. Anŭn ƀơi nao tơma mông anŭn lĕ jing kơ mơi ruai ruai lĕ jing kơ pô lĕ quay ôh. Đuaĭ kăt kơ ngă. Kơ lăng kâo, kơ lăng. Đuaĭ, đuaĭ dah. Kơ lăng. Anŭn tơlơi rŭng lĕ jing. Nging, nging kâo lah. Anai lah. Kâo mĭn hơtô kâo kơ lĕ. Đuaĭ soh anai. Anai ră đuaĭ anai. Anai ră đuaĭ soh anai. Ñu tơña ƀă ră đuaĭ anai. Tơlơi tŭ lŭk kơ mơi yơh, tơlơi tŭ lŭk kơ mơi dah ñu hmâo 2 mơnit. Kơ̆t ñă gih. Ai ñu sang mơi dŏ tlâo. Ră rŭng. Tlâo đĭ kơ tơ̆ng pă tơ̆ng mia pơdlông tơ̆ng tơ̆ng tơ̆ng. Hă lĕ sa ƀai anai hă. Rơbăn, rơbâo, rơbâo, rơbăn. Yă, yă. Yă, yă. Jing mơi đuaĭ anŭn lĕ, đuaĭ anŭn mông anŭn lĕ Yuan yua mất bình tĩnh biă. Hoang mang lĕ. Ră đuaĭ kăt kơ ngă. Lĕ mĭn pơthâo tơnăn pă đuaĭ yua hơget. Pơthâo. Thâo ngŏ tih hă ta pơthâo ai. Tơlơi anai lĕ kơnơ̆ng Ơi Adai, năng Ơi Adai, wai lăng ta pă anŭn nao pă anŭn. Mông anŭn lĕ pih mơi, mơi tlâo pă čô, kơ mơi nao anŭn mông wơr pih Ơi Adai. Mông anŭn mông yua lĕ Ơi Adai pran jua anŭn. Yua kơ lĕ lu mơnuih mông anŭn lĕ wơr pih. Hiam wơr pih sat, wơr pih ƀut, wơr pih drŏng. Wơr pih abih mơ̆n anŭn. Anai. Pih cá nhân thôi. Ôi. Cá nhân, nhân bây giờ thang máy nó chỉ cá nhân thôi, nó là một lần. Teh bộ đội không biết. Anŭn ta ƀuh tơlơi truh ta ƀuh ta. Lu ta lĕ. Ră đuaĭ biă lah. Ră đuaĭ hă. Kơ lăng kơ biă anai, anai, ta kơ biă lah. Dŏng ta lĕ, ri ta lĕ, ñi putih. Samơ̆ tơlơi djai anŭn lĕ, ƀu thâo ruah pô ƀai ôh. Tơ kơ mơi nao, mơi kơ mơi pô anŭn ră anai. Mơi hmâo pă mia čô, kơ mơi nao. Mơsơn, dua ñu mơču, mơi lĕ dua mơi, sang anŏ kâo, lĕ čô kâo tlâo čô mơi. Nao mĭn lĕ nao sơngui pơ anŭn, lĕ dua nao đih krê tơpet rŏng pơ anŭn lĕ. Anŭn mơ̆ pă samơ̆ tơlơi truh rŭng truh anŭn ƀu hmâo rŏng tah, dua klĕ hĭ. Jing kâo pô kâo hmâo quay video jing, kâo quay mơ̆ quay ƀiă đôč. Yua dah kâo djă pring čô kâo jing. Anŭn lĕ quay mơču kăn hmâo quay lĕ mơ̆, hăng huĭ mơ̆. Kơ tơlơi lu mơnuih đuaĭ đĕ ƀu pĭt, ƀu pĭt kô̆ jơlan ôh. Mơsơn mơi tơbiă hĭ pơrơngon, kâo hmâo tơña mơsơn, mơsơn hmâo ruai ƀiă mơ̆, hmâo lu lĕ mơ̆. Yua khu anŭn, khu anŭn arăng brơi tơbiă đuaĭ abih, ƀu brơi dŏ kiăng khu anŭn yua dah hiư̆m pă sang anŭn ñu yua báo động, kiăng tơbiă đuaĭ hĭ. Huĭ, ñu pơ̆ tal dua dơ̆ng lĕ anŭn plư abih anŭn yơh. Anŭn dŏ bơni Ơi Adai mơ̆, jing ƀu hmâo ôh ñu pơ̆ mơ̆n tơm anŭn tơ. Tơ mă kơ lĕ mơi lăng kơ lĕ mơ̆ng truyền thông dơ̆ng kơ lĕ pơhing kơ Thái, lĕ dơ̆ng lu mơnuih ayŏng adơi plơi pla ta quay kơ lĕ, ayŏng adơi ta kŭp dah kơ lĕ kơ tơlơi djai mơnuih tlưh sang đa rơglăk, djai yap, pơđĭ sang dlông hmâo 12 tơ̆ng tlưh trŭn pơ ñu. Anŭn ta ƀuh sat lĕ rơngot abih bang mĕt wa. Anŭn tơlơi djai lĕ brô ka rơka mơ̆ mă tŭm tač ôh abih bang hơnai lĕ djai lĕ hmâo 80 čô kơ mơnuih. Hmâo mă pơrơngiao đôč anŭn pô mơ̆ng lăm dih mơ̆ng tơlơi, đŏng nat anŭn lĕ lu mơ̆ng pô mơ̆ng sang, mơ̆ng samăng kôm anai dih anŭn ka ƀu thâo krăn ôh rơm ki kah. Thâo kơ tơlơi mơnuih anŭn tŭm tŭ čô rơbă. Anŭn mơnuih ta lĕ abih bang bruă anŭn lĕ ta mơ̆ng anŭn ta ƀu thâo krăn ôh, pô hlơi thâo krăn Ơi Adai. Anŭn tơlơi truh kơ ta ƀuh yơh. Anŭn yua lĕ mơnuih dŏ pơ čar Thái, ƀôdah dŏ pơ Mi, ƀôdah dŏ Việt Nam, rĭm čô ta ră anai. Hơdră Ơi Adai đôč yơh. Tui mơkang kơ abih bang mĕt wa. Pơ mơnuih ta, mơnuih ta ƀu dưi thâo. Tơ kơ mơi ƀuh mơ̆ng kơ anai anŭn lĕ anŭn. Tăp năng hyu hăng bơnai ñu đa. Tăp năng djă ană ñu tơ hmâo tơlơi rŭng ƀu hmâo dơ̆ng tah jing. Đuaĭ mơtŏk tôl đa tui mă ană, ană dua čô đa tui mă čô. Ƀu hmâo tah đuaĭ čĕč mač, ta mĭt trŭn pơsuat trŭn jơlan anŭn. Mĕt wa. Anŭn mơi tui lăng anŭn tui kơ ƀuh, kơ pô anŭn kâo lăng tơkai kâo rơbat ƀu thâo ƀu krăn ôh, čô kơ đôč krăn, čô mĭ lư krăn. Leh dơ̆ng ñu pơpư̆, leh huĭ kâo. Anŭn mă ču, lĕ, ƀuh ayŏng anai lŏn pơ̆ ñu lĕ. Anŭn kâo rơbat, kâo thâo kơ mĭn kâo rơbat ñu sŏp, anŭn sang dlông hơngŏ mĭn ñu hiup hiup anŭn. Samơ̆ kâo lăng đeh hơngŏ anŭn hmâo boh ñu yơl hăng dlông tăm pơpư̆ tăm dua gah tăm yơh. Rơyuh kah, rơyuh kơmeh anai jing. Anŭn sang Thái ñu ngă kơjăp biă mă. Tơdah lĕ tui Việt Nam anŭn thâo ƀuh tah sang. Anŭn mơi tơbiă pơrơngao dơ̆ng anŭn lăng đeh hăng dlông dơ̆ng hmâo sang tơ̆ng dlông tăm lĕ hiư̆m ia kơčač trŭn. Tơlơi truh tui anŭn mĕt wa, tơlơi ƀuh ba abih bang tơlơi hơdip mơnuih ta anŭn. Čang čê tơdip lŏn ala anŭn. Tơlơi đaŏ Ơi Adai. Yua dah ơi lŏn ala anŭn ƀu hmâo tơlơi rơngiă ôh. Hrơi ƀơi mông pă. Ơi Adai či mă tơlơi đaŏ pơtih thâo či. Anŭn kơnơ̆ng Ơi Adai yơh. Yua dah hơget lĕ mơnuih ta kiăng ruă rơwe tui anŭn, mơnuih ta lĕ, yua dah ta thâo krăn Ơi Adai, đa thâo Ơi Adai. Mông ñu arăng pral ƀu bơni Ơi Adai dơ̆ng lah. Tơ mông tơlơi kơnap tăm ƀu yơh. Ơ Ơi Adai, ơ Ơi Adai. Samơ̆ kơ mơi tơ, kơ pô tơ mơ̆ng kơ rĭm čô, yua mơi tlâo pă mơi čô kơ mơi mơ̆ng rai lĕ anŭn. Mông anŭn lĕ rĭm Thái tăm ƀu hmâo dơ̆ng tah. Ƀu hmâo pơhiăp tăm ƀu hmâo pơkơrŭk đuaĭ tăm kơdŭng đa lui kơdŭng mơ̆ đa. Đa glăk tơ blơi điện thoại ăt lui điện thoại mơ̆. Đa glăk tơ yap prăk lui prăk mơ̆. Ƀu yơh. Anŭn mông anŭn drŏng kăn thâo, mơrin kăn thâo, mơsĕ mơ̆ng kơ tơ lu tŭk tŭl či. Anŭn tơdah ta rơwe đưm đă rah hlâo tơ kơ pô tơ mơ̆ng kâo điêt lĕ truh kơ prŏng anai lĕ. Tơ anai yơh, ƀuh ƀơi anăp tơ pô. Ta ƀuh mơ̆ hlâo tơ mơ̆, gah Hàn Quốc, ƀôdah gah Nhật Bản, čar arăng đôč. Ta thâo ƀuh ƀơi anăp tơ pô, anai chính thức ƀơi ta anăp tơ pô, tơlơi truh kơ tơlơi anai. Anŭn tơlơi ta rŭng răng mơ̆ kơ tơlơi bruă ƀơi lŏn ala ta kơ ƀu thâo krăn ôh, hrơi anai, anai ñu truh, hrơi mơgi hiư̆m pă ñu. Yua anŭn pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ ta ƀu thâo krăn ôh hrơi hơget ta či djai. Ƀu yơh. Mơguah mơak đôč. Tơ kơ mơi mơi dŏ pơ sang tơdah lĕ glưh hiư̆m pă. Kơ djai djai, djai anŭn djai hrŏm Thái đôč jing. Thái tơm rơbăn tơm rơbâo kơ mơnuih anŭn djai ƀut ƀơi anŭn. Samơ̆ lĕ sŏ Ơi Adai, mrô Ơi Adai ka ƀu iâu tơ ôh. Anŭn mơi bơni Ơi Adai, lĕ bơni abih bang mĕt wa, ih mơ̆ hmư̆ kơ tơlơi mơi yơh lĕ anai. Yua dah abih bang bruă mơ̆ng tơlơi hơdip lŏn ala, ƀu hmâo đăp năng ôh, kơnơ̆ng Ơi Adai yơh hmâo tơlơi đăp năng mĕt wa. Yua dah tơlơi tŭm klŭm ƀơi lŏn ala anai lĕ lu mơnuih thâo kơnang kơ prăk, thâo kơnang kơ rơdêh, thâo kơnang kơ sang. Tơ hrơi tuč, hrơi anai ta ƀuh lĕ hiư̆m pă, tơlơi truh. Mơnuih kăn ƀu hmâo hiăp tơm lĕ rŭng, đĕt ƀô̆ rŭng tai, lĕ rơyuh mơ̆t anŭn đôč yơh. Ka ƀu lĕ dah tlưh sang anŭn lăm ƀing, tui ta tơbiă đuaĭ, tơbiă đuaĭ mơ̆ng anŭn anai ñu sang iâu gah kơ sang čral dlông soh. Anai dua gah tlâo gah sang anai tlưh trŭn ôh abih bang kơ djai djai tơm rơbăn tơm rơbâo kơ mơnuih tăm. Jing mơnuih ta lĕ kah ha kŏ hlăt tăm yơh jing mơnuih. Biă mă anŭn čar Thái anai mơnuih. Mơ̆ng anŭn ta ƀuh anai ƀing rơgơi ƀơi anŭn mơ̆, ƀing ƀun ƀơi anŭn mơ̆, ƀing drŏng ƀơi anŭn mơ̆, ƀing sat ƀơi anŭn, djăp mơnuih ƀơi anŭn, djăp djuai mơnuih ƀơi anŭn. Nao. Anai yơh. Anŭn mơi kơ mơi ruă gui tơ anŭn kơ tơlơi truh lŏn čar Thái Lan anai mĕt wa. Mơi bơni abih bang mĕt wa khŏm trŭn ƀôn sang, mơ̆ hmư̆ kơ tơlơi truh. Anai lĕ jing lơ 29, pap či lơ 28, blan 3, thŭn 2025 anai. Hmâo tơlơi truh anih Thái Lan, hmâo tơlơi rŭng. Anŭn tơlơi krăp lăng dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp dah hmâo tơlơi kơ mơi mơnuih, hmâo mă hmâo tơlơi pơhing lĕ. Arăng mơnă đung đĭ lĕ hmâo 80 čô, hmâo mă anŭk ha boh ñu iâu công trình. Djai mơnuih, mơ̆ng anŭn lĕ lu mơnuih gah Phuma, Campuchia, Lào, djai lu, Thái ƀiă đôč. Djai kơ ƀing ñu mă bruă jing, mă bruă, công trình anŭn, anŭn lu mơnuih arăng ană bơnai gơ̆, ană ayŏng adơi gơ̆, čŏk hia anai dih ƀu thâo nao ngă ôh. Ka ƀu thâo, mơi mă tơlơi pơhing anŭn ka ĕp djăp ôh, gah anih thủ đô Bangkok dih anŭn ka ƀu thâo hiư̆m ƀơi. Anai mơi mă gah kring huyện tỉnh mơi dŏ anai đôč, hmâo tơ anai, tơ anai mĕt wa. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa khŏm trŭn ƀôn sang, mơ̆ng mông đung dơ̆ng tơlơi yit lĕ anai. Bơni ta ƀă anih ƀă plơi.